E aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei, a pēia pū i nā hoaaloha, nā hoahānau mai ʻō a ʻō o ka honua nei. ʻO wau ʻo Lonoikuā, ke aloha aku nei au iā ʻoukou a me iaʻu nō ʻo Kawehi. E hana ana nō hoʻi māua i ka mea hiki e mālama aku i ka ʻōlelo a ke Akua a mahele hōʻike i kekahi mau manaʻo ponoʻī o māua. A e ʻoluʻolu e, e komo pū a, i kou manaʻoʻiʻo me māua. No laila, e hoʻomaka kākou i kēia hālāwai nei, a noi aku wau iā Kawehi, inā hiki iā ʻoe ke, ke wehe i ka, kēia hālāwai nei me ka pule. E hoʻomalu kākou e ko mākou Akua i loko o ka lani, a ka Haku o nā haku, ke Aliʻi o nā aliʻi, ka mea i hana i ka honu, i ka lani a me ka honua. Eia kāu mau poʻe keiki me ka haʻahaʻa o ka naʻau e hāpai nei i kēia leo pule um, me ka mililani e hoʻonani ana iā ʻoe no nā pōmaikaʻi a pau. Mahalo no kēia hui ʻana o uh, kākou nā hoa kula Kāpaki e ʻoluʻolu e alakaʻi uh, i nā mea a pau o kēia hālāwai i uh, holopono nā lāliʻi a i mea e pā ka naʻau a uh, e hoʻopihapiha ʻia ko mākou uh, wahi ʻumeke uh, me ka ʻike hou a me ka ʻike uh, e kōkua ai iā mākou e holomua ma kēia honua nei, uh, i mea e hana i nā mea e hoʻohauʻoli iā ʻoe e ke Akua. E ʻoluʻolu e huikala mai ko mākou mau hemahema a e hōʻike mau i ke ala kūpono. A no laila, e hoʻi kēia leo pule uh, iā ʻoe Ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui. A no laila, nou ke kuleana e, e Kawehi kēia lā, e aʻo mai iā kākou. Mahalo. Aloha kākou e nā hoa kula Kāpaki. Uh, i kēia lā e kālele ana ma luna o nā berita me nā kauoha um, mahele 88 a ʻo ke kumuhana e hoʻokumu i ka hale o ke Akua. A no laila, e nānā ana kākou um, i ka manaʻo o kēia kumuhana ʻo ka hoʻokumu i wahi hoʻomana hoʻonaʻauao, a e kūkulu i nā ʻohana a me nā kaiāulu ma luna o Iesū, e kūkulu i kou ola me ka maluhia, aloha a me ka lōkahi. E ʻano kūkā kamaʻilio kākou, he aha ia mau mea? A no laila, ke noʻonoʻo kākou ke ʻano o kēia hale e hoʻokumu ai uh, ma luna o ke Akua, pehea kākou e, e hoʻonohonoho i kēlā hale? Um, ua kūpono loa kēia haʻawina noʻu, ʻaʻole wau ʻike inā kūpono no kākou a pau, akā i nā manawa a pau ʻo ka hoʻomaʻemaʻe hale, he hihia maoli kēlā ke loaʻa iā ʻoe he ʻelima keiki. A no laila, uh, ʻo ia kekahi hihia o koʻu ola. He aha? Inā paʻakikī ka hoʻomaʻemaʻe ʻana, ʻeā? ʻAe, uh, kūpaila ʻia nā lole e holoi ai, a ʻopiʻopi, a mea lā, mea lā, ka, nā pā meaʻai e holoi ai, a nā kaʻa e hoʻomaʻemaʻe a holoi, yeah, a mea a mea a mea. Eia ka leo o ka makuahine. ʻĒ. ʻAe, nui ka leʻaleʻa. A no laila. Ua. Pehea. Uh, manaʻo wau, oh, ke Akua. He ʻano hoʻomake akamai iaʻu kēia haʻawina. A eia, e ili kākou i kēia haʻawina ma luna o Kawehi no ka mea pono ʻo ia hoʻomaʻemaʻe hale. Um, Pehea kākou e hoʻonohonoho maikaʻi i ko kākou hale? A he nīnau kūpono kēia o kēia wā. Pehea kākou e kono i ka uh, ʻUhane Hemolele e komo i ko kākou hale. A no laila, oh, he haʻawina nui kēia no ka ʻohana Kemmer. A no laila, um, eia kekahi um, mahele o um, nā berita a me nā kauoha. E ke hoa, hiki iā ʻoe ke heluhelu mai. Hiki. Ke ʻōlino nei ka mālamalama i loko o ka pouli. ʻAʻole naʻe ka pouli i hoʻomaopopo i ia mea, akā naʻe, e hiki mai ana ka lā e hoʻomaopopo ai ʻoukou i ke Akua, ma muli o ka hoʻā hoʻālaʻala ʻia ʻana i loko ona a ma ona lā. ʻO ia. He aha kēlā? No laila. E hōʻala. Hōʻalaʻala, ʻaʻole hōʻala wale nō, pono e hōʻalaʻala. E hōʻalaʻala nei au iaʻu. Uh, akā, ʻo kēlā laina e hiki mai ana ka lā e hoʻomaopopo ai ʻoukou i ke Akua. No laila, mai kakali kākou e hoʻomaopopo, e hoʻomaopopo kēia manawa ʻānō i ko kākou Haku. Um, E, akahele e hoʻomaʻemaʻe ʻia ana ka hale e ke Akua. Ia, inā ʻaʻole ʻoe hoʻomaʻemaʻe, nāna nō e hoʻomaʻemaʻe, e aho kou hana hoʻokō ʻauamo i kēlā kuleana. Hoʻomaka ʻānō, ʻaʻole ma ka lā Sābati, ʻapōpō. ʻAe pono. E aho ma, uh, e hoʻomaha ma ka lā Sābati a e hana ma nā lā ʻē aʻe. Pololei, pololei kēlā manaʻo. Akā, ʻo ka mea nui, um, pehea kākou e hoʻomaopopo i ke Akua i kēia lā me nā lā e hiki mai ana? ʻAe. So he kāhea kēia e ʻākoakoa mai a pōkala mai. A no laila, ma kēia paukū 67, um, ma ka mahele 88 o nā berita me nā kauoha, a inā e kiakahi ko ʻoukou maka i koʻu nani, e hoʻopiha ʻia ko ʻoukou mau kino holoʻokoʻa me ka mālamalama, a ʻaʻole kekahi pouli i loko o ʻoukou, a ʻo kēlā kino i hoʻopiha ʻia me ka mālamalama ʻo ia ka i hoʻomaopopo i nā mea a pau. Ua nani wale ka, ka heluhelu ʻana i kēia paukū. Uh, akā he, he kuleana pū kēia, he ʻōlelo e kiakahi. ʻEā, pehea kākou e kiakahi? Pehea kākou e hana pū? A no laila, ke noʻonoʻo nei wau i ke ʻano o koʻu leo i kaʻu mau poʻe keiki, ke ʻano o ke aʻoaʻo ʻana, he nuku ʻino a i ʻole he nuku ʻoluʻolu paha, ke ʻano o ka hana pū ʻana me kaʻu kāne, ka hana pū ʻana me nā kānaka ma waho o koʻu hale, um, nā pilina like ʻole, uh, ka hana, nā ʻoihana, nā kuleana ma waho o ka hale, pehea kākou e ʻauamo a mālama maikaʻi i kēlā mau kuleana, a i holo pono a ʻaʻole kēlā lilo he pilikia e e uh, hoʻoluhi ai i ka ʻohana paha. Pono e noʻonoʻo i, i kēlā mau mea. Pehea kākou e kūkulu i kekahi wahi hemolele e like me ka haʻawina mai ka pule i hala? Pehea ka, he aha kā kākou mau hana e hana ai e kūkulu i nā wahi laʻa, nā wahi hemolele? A no laila, ʻo ia kekahi nīnau nui e noʻonoʻo ai kākou. Pehea kou manaʻo e ke hoa? Uh, ua hoʻi nō kuʻu manaʻo i ka haʻawina o ka pule nei. A ua noiʻi liʻiliʻi nō au no ka pelekikena ʻo ʻAberahama Linekone, Abraham Lincoln, a ʻōlelo ʻia ua hānau a hānai ʻia ʻo ia i Illinois ma ka ʻāina kūlāʻau, kapa ʻia kēlā he kūlāʻau. Ma laila nō i kua lāʻau ʻia ai, a ʻo kāna hana ʻo ia hoʻi ka kākā lāʻau, ʻo ia hoʻi ka ʻoki ʻana, ka kākā ʻana i ka lāʻau. ʻO ia kāna hana, a ʻōlelo ʻia mai he ʻilihune kona noho ʻana ma lalo me kona makuahine. ʻAʻohe o lākou, ʻaʻohe a lākou mea waiwai, ʻaʻohe a lākou puke e heluhelu ai. No laila, ʻo kāna puke i heluhelu mua ai, ʻo ia hoʻi Ka Moʻolelo o ke Ola o Wakinekona, a ua kūʻai ʻo ia i kēlā puke. A ʻekolu lā kona, kāna hana ʻana, ke kākā lāʻau ʻana no ke kiʻi ʻana i kēia kālā e kūʻai ia puke. No laila, he aha ka mea e hoʻopouli ai i ka naʻau o ke kanaka? I kuʻu manaʻo, ka naʻaupō. No laila, ʻo kēia kanaka ʻo Pelekikena Linekone, he kanaka naʻauao. Ua hoʻonaʻauao ʻia ʻo ia, ua pōloli ʻo ia, ua ʻimi nui ʻo ia, ʻake nui ʻo ia i ka lo ka loaʻa ʻana mai o ka mālamalama, ke kuʻikahi, ka huliāmahi, a o ka ʻāina a me nā poʻe. No laila, ʻo ia paha ke kumu i lilo ai ʻo ia i, i ka pelekikena i lanakila ai, i hoʻolanakila ai i kēlā kaua kūloko nui no nā poʻe um, ʻiliki, uh, ʻilikō, eh? ka poʻe ʻilikō i ia manawa. A i kuʻu manaʻo, ua hoʻomālamalama ʻia kona naʻau i ka, ka, ka ʻimi mau ʻana, ka noiʻi ʻana i ka pono o, ke, o nā kānaka a pau ma ʻAmelika. No laila, pēia, pēia pū kākou e hana aku ai, e ʻimi mau, e noiʻi, e, e heluhelu mau i nā puke maikaʻi. ʻEā, e heluhelu mau i nā palapala hemolele i hoʻopiha ʻia ai ko kākou mana, manaʻo a me ka naʻau me ka mālamalama, ʻo ia hoʻi ka ʻoiaʻiʻo a ke Akua. Mahalo. ʻAe, nani wale ka kēia manaʻo. Um, ʻaʻole kekahi pouli i loko o ʻoukou a kēlā kino i hoʻopiha i mea e mālamalama ʻoe ai i ka hoʻomaopopo i nā mea a pau. Noʻonoʻo wau, pehea wau, kēia mau, mau lā, paʻakikī ka hoʻomanaʻo ʻana i nā ʻikepili no nā huaʻōlelo hūnā no kēlā me kēia polokalamu. A noʻonoʻo wau, auē nō hoʻi ke lilo wale nei kēia waihona noʻonoʻo. Um, ua pihaʻū a kau palena ʻia, ʻaʻole hiki ke hoʻomanaʻo, ke hoʻāʻo, ke pono, oh, ke pono e haku hou i kekahi mea hūnā, ʻōlelo hūnā no, no, uh, no ka mea aʻu i hoʻāʻo e eʻe, hoʻāʻo nei kaʻu mau poʻe keiki e eʻe ma luna o ka Apple Plus TV e nānā iā Jason Momoa ma Chiefs of War. A no laila, I was like, ah, kala mai, ua poina ʻia ka, ka mea hūnā, pono e eʻe hou a haku hou, auē nō hoʻi. Um, eia naʻe, ua hāʻawi ʻia kēia pōmaikaʻi inā kiakahi kākou e, e e hiki ana nō iā kākou ke hoʻomaopopo i nā mea a pau e a no laila, yeah, ʻo ia kekahi mea e noʻonoʻo ai. A lā nō e hoʻomālamalama mai. E hoʻomālamalama mai, ʻae. Nani. A no laila, eia kekahi mau nīnau e noʻonoʻo ai kākou. Pehea kākou e māliu i ke Akua? Pehea kākou e ʻimi i ke Akua i loko o nā um, wahi like ʻole? Um, pehea kākou e ʻimi i ka maluhia? A no laila, uh, iaʻu e noʻonoʻo ana i kēia mau nīnau, no kaʻu mau poʻe ʻōpi- uh, keiki ʻōpio, pono lā, lāua ala e hele i ka papa um, he aha ia? ʻO seminary hoʻi, a no laila, hiki iā lākou ke uh, māliu i ka ʻōlelo o ke Akua, ʻeā, ʻoiai kēlā me kēia kakahiaka, pono ana lākou e wehe i ka puke hemolele, a no laila, ke noʻonoʻo nei wau, a e aho paha ʻo wau me kaʻu kāne e ʻano paʻa i kekahi papa manawa e hoʻokō pū i kēlā hana, akā no ka pono o ko mākou ʻohana, ko māua ʻohana nei. Um, i hiki ke lohe pono, lohe maikaʻi i ka leo o ka Haku, i, i hiki iā ia ke hoʻokele pono iā mākou. ʻEā. Um, i kēlā pule i hala aku nei, ua huakaʻi hele wau i Puna, um, i ke kaʻa kepa, kahi e ulu, uh, kahi ulu niu ma laila. A ua manaʻo kekahi mau poʻe kūkulu i ka wahi hoʻokū i nā sela moku, um, akā ua kūʻē ʻia kēlā manaʻo. Mau nō ka manaʻo o ke kaiāulu e kūkulu i kēlā mea ma uh, Pohoiki. A no laila, um, iaʻu ma kēlā ulu niu o ke kaʻa kepa, um, ʻaʻole ia he wahi i laha loa i nā poʻe a pau o Puna, akā ma laila, kēia ulu niu kūikawā, aia 11 mau ʻano niu Hawaiʻi. Ke aʻo nei lākou e mālama, um, a no laila... 11? 11 ma laila, ʻae. Hoʻokahi hou aʻe a kūpono. 12. Ia, e aho inā he 12. A, a wahi a lākou, aia kekahi ʻano niu um, i kanu ʻia no ka pono o, o, o nā aho, ʻeā? ʻAʻohe niu, ʻaʻohe hua i loko o, o, o kēlā wahi huluhulu no ka aho wale nō. ʻOi, ʻoiai, ʻo ia kāna, um, ʻo ia kāna mea nui, ʻo kēlā ʻano niu. A no laila, uh, iaʻu e kilo ana i kēlā ulu niu a me kēlā wahi, ua hiki ke ʻike i ka nani a ʻano wānana i ke ʻano nohona ma ka wā kahiko a a ka ʻikena a ka Hawaiʻi e noho ana ma kēlā ʻāina momona. A noʻonoʻo wau i ke Akua a kona mālama ʻana i kēia mau wahi no kākou e luana a e ʻike i nā waiwai i hāʻawi ʻia iā kākou, ʻeā? Ke aʻo nei wau i nā hana niu a ke ʻike nei wau, auē, ʻaʻole wau mālama pono i ka niu a he a he mea kanu waiwai no ka Hawaiʻi kēlā wahi niu. No laila, nui nā pōmaikaʻi a ke Akua e hāʻawi mai ana iā kākou a pau, akā, pehea, ua ʻike maoli ʻia? Ua kilo maikaʻi a i ʻole ke hala nei kēlā mau mea iā kākou. A mau nō ka manaʻo o ka minamina, oh, ʻaʻole loaʻa kēia, ʻaʻole loaʻa kēlā. No laila. Lako. Ulakolako ma Hawaiʻi nei. Ua lako nō. ʻO kākou pilikia, moloā, palaoa ʻōlelo, ʻo ia ka pilikia a kākou kēia mau lā. Moloā. Moloā, makapō, pepeakuli paha kekahi. No laila, ʻo ia ka, ʻo ia ke kumu e. Pono kākou e kūkulu, e hoʻi kākou, ko kākou mau lima i ka lepo, e huli ka, ka lima i ka lepo a hana, ʻae. Pēia pū e, e kūkulu ai i hale e pule ai, i hale e hoʻokiʻe ai, he hana kēlā. Kēia mau mea a pau, ʻo ia hoʻi nā pōhaku e, e kūkulu ʻia ai he ahu ka paepae o ka, o kākou e. No laila. Paepae ka hale hou. E ka hale hou. Ua, ua, ua kūkulu ʻia kēia ʻāina nei o Hawaiʻi i ka, ka wānana. ʻAe, ka wānana. Pehea e loaʻa ai ka wānana? Kēia mau mea a pau. Ka pule ʻoe, ka hoʻokiʻe ʻai ʻoe, e? Ka manaʻoʻiʻo, ka ʻimi ʻana i, i ka ʻike a me ka nani, a me ka maluhia i ka hale, i hale o ke Akua, ke ʻano akua. Pono kākou e kūkulu hou ia, ia mea i loko o kākou, ko kākou lāhui. ʻAe, kala mai iaʻu. ʻAʻole nō, maikaʻi. No laila, e like me kāu, e hoʻonohonoho iā ʻoukou iho, e hoʻomākaukau i kēlā me kēia mea e pono ai, a e kūkulu i hale, ʻo ia hoʻi, i hale e pule ai, i hale e hoʻokē ai, i hale o ka manaʻoʻiʻo, i hale e ʻimi ai i ka ʻike, i hale o ka nani, i hale o ka maluhia, i hale o ke Akua. A no laila, uh, he leo paipai kēia iā kākou e hoʻomākaukau, e kūkulu, e, e hoʻohuli ka lima i lalo, e ʻeliʻeli kau mai, a e ʻimi i ka ʻike. A no laila, uh, Ua pōmaikaʻi ʻia kaʻu keiki hiapo e komo i kekahi papahana ma Hauʻula me Maunawila, ka heiau ma laila, a ua aʻo mai ʻo ia ka ka hana kūkulu hale ma lalo o T. Henderson. He mea kūkulu hale ʻo ia, a no laila. Hauʻoli ka hana. E, hauʻoli ka ho ka hoʻomaopopo ʻana a laila iā ʻoe e ke hoa aʻe Lono no ka kāu hana nui e kūkulu iā Huliāmahi, kēlā ʻike kupuna i hoʻoili ʻia ma luna o mākou, ua he kuleana kā kākou e hoʻoholomua ai. A no laila, a e hoʻomau, e hoʻomaopopo i ko mākou mau kumu waiwai no ke kūkulu ʻana i ia mau hale. Um, a e mau ana ka pono ʻana o kēlā ʻike. A i kēia wā, ʻoluʻolu kākou i nā hale nui me ka mīkini hōʻolu ea, me uh, Alexa ma nā lumi a pau. ʻAʻohe lua, ʻaʻole lua, ʻaʻole lua. Uh, i loko ka hale. E. Mau lima i hana, hana ponoʻī ai, e. Me kō lima ponoʻī. Ka manawa au e hoʻopā mua ʻoe i ka lāʻau, a hoʻopaʻa i ka lāʻau, a ʻoki, a hana, a hana nā mea a pau no ke kūkulu ʻana i ka hale. Auē, nui ka ka ʻoliʻoli e e e alu like, e huliāmahi kēlā me kēia kanaka. He hana maikaʻi, ʻaʻole he hana hoʻoluhi, ʻaʻole loa. He hana hoʻohauʻoli. Makemake wau e ʻike i ka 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 hale Hawaiʻi ma kēlā me kēia ʻāina, kēlā me kēia ahupuaʻa o Hawaiʻi nei, ma nā hale like ʻole a pau. Nani kēlā. A inā kūkulu kākou i kēia mau ʻano wahi, he ʻano puʻuhonua, he wahi i hiki ai i ka poʻe ke ʻākoakoa a e ʻimi i ka maluhia, ʻeā, ʻimi i ka palekana. A no laila, he kuleana ko kākou a pau e kūkulu i kēlā mau wahi i loko o ko mākou mau hale ponoʻī a ma ʻō aku o ko kākou mau hale e kūkulu i nā wahi i hiki ke launa kūpono ai me ka poʻe a me ke kaiāulu a e kūkulu pū i ka, i ka maluhia. Ko kākou mau lima e hana aku ai. E. Paʻu ai kākou i ka hana. Nani kēlā manaʻo. E ma Honolulu, eh? A mālama ʻia kēlā ʻano hale no nā poʻe Pilipino, ka poʻe Kōlea, me ka poʻe Kepanī, eh? Akā ma hea Mm. ka, Ma ka, hea ko ka Hawaiʻi hale? ka hale hālāwai a ka Hawaiʻi? Yeah, pehea E. ke aupuni, ke aupuni a hoʻopunipuni. ʻAʻole lākou aloha mai iā kākou, ʻaʻole loa. Ka pekelala, puni ala lākou. Pehea ka mokuʻāina o Hawaiʻi, pēia nō hoʻi lākou. ʻAʻole lākou i nānā mai i ka ʻōiwi o kēia ʻāina nei. No laila, no kākou ke kuleana e kūkulu, No mai, kākou nō. mai hilinaʻi i ka pekelala a me ka mokuʻāina. He hūpō ma laila. He hūpō nāna ka hana ʻia ʻana ma Lahaina, he pehea? Yeah, pono kākou e noʻonoʻo i ka mea i hoʻoili ʻia ma luna, nā hoʻoilina. Hoihoi mai mana no kākou e hoʻonohonoho ai. Hiki iā kākou. Hoihoi ka pono o ka ʻāina, ʻae. Pehea ka pono o ka ʻāina i ka i nā kupa o Hawaiʻi nei? Ke haʻalele nei ka nui o kākou, ʻaʻole ka Hawaiʻi wale nō. Nā kupa o ka ʻāina, haʻalele nei no ka no ke ʻino o kēia mau poʻe waiwai, ʻae. Mamake lākou e kāʻili i nā mea nani o ko kākou hoʻoilina. And ʻo ia ke kumu, pono e kiakahi pū kākou. E No kiakahi. laila, ʻaʻole hiki ke hakakā a mea. Huliāmahi, e huliāmahi kākou, ʻae. E Eia hau. kēlā e ʻano ʻimi i nā hemahema i loko o kekahi, ʻeā, pono kākou e paipai i kekahi a e kākoʻo ma ka nui i hiki a e hoʻoholomua i ke kūkulu ʻana i ka hale maluhia a nā wahi like ʻole. A, a no laila, ʻo nā hale laʻa e kūkulu ʻia nei um, i ka wā e hiki mai ana, He mea nui kēlā, he pōmaikaʻi. A no laila, nui koʻu hauʻoli uh, i kēia wā, um, ʻoiai loaʻa ana nā wahi i hiki iā kākou ke hoʻomana iā Iesū, e hoʻoholomua i ka hana o nā uh, kūpuna i hala. Mm. Uh, i mea e poina ʻole iā lākou a ʻauamo pū i kēlā kuleana ma ka hale laʻa. No laila, nui, nui nā mea e hoʻokō ai, nui ka hana, ʻaʻole hiki ke noho nani. Uh, hiki iā, hiki iā kākou ke hana, eh? Inā noʻonoʻo ʻoe no kēia mau hale a kāua e walaʻau nei, hiki nō ke hana. Nui nā kumulāʻau malihini. Hiki ke ʻoki kua kēlā mau lāʻau a kūkulu i hale. Hiki, hiki nō. Ua hiki nō, ʻae. A kēia ʻano hale o ka ʻuhane, ka ʻuhane o ke Akua, paʻakikī. Inā mamake ʻoe e kono aku i nā poʻe e hōʻoki ʻai, pono ʻoe e hōʻoki ʻai. Inā mamake ʻoe e kono aku i nā kānaka e pule, pono ʻoe e pule. No laila, i ko kākou kūkulu ʻana iā, iā kākou iho, E, iā ʻoe iho, e pule, hōʻoki ʻai, e ʻimi i ka ʻike a me ka nani o ke Akua. Hiki iā kākou ke hoʻokonokono aku, hiki iā kākou ke kono aku, e, e hoʻokipa i nā, nā poʻe komo mai i loko o ka hale nei. Pehea ua pule anei ʻoe i ke Akua no kēia hihia nei? Pehea ua hōʻoki ʻai ʻoe? Pehea ua mihi ʻoe? Inā hana kākou, hiki iā kākou ke ʻōlelo me ka ʻoiaʻiʻo. Mai ka naʻau mai i kanaka e kūkulu i ko lākou hale ponoʻī. ʻO ka, mm. ʻo ka ʻuhane kēia, eh, kaʻu e walaʻau nei. ʻAe. E hiki iā kākou, e. Noʻonoʻo wau i ke, i ke kai eʻe, ʻeā, ua nui ka poʻe e mea. Hele a lapuwale, ʻeā, ma ke alanui, paʻa ke alanui i nā kaʻa, a ke ʻimi nei ka poʻe i ka palekana, makaʻu paha nā poʻe, you know, ʻaʻole mākaukau um, me nā pono o ka hale. No laila, ua he haʻawina maikaʻi a, a he pōmaikaʻi, ʻaʻole i hiki mai kēlā kai eʻe nui. Eia naʻe, uh, ua aʻo, ua aʻo wau i ka, uh, ka pono e hoʻomākaukau pono i ka hale, ka loaʻa o ka ʻai, yeah, inā pono e hele i uka, you know, lawa nā pono, uh, nā lako, nā mea like ʻole, a no laila, e hoʻomākau, e hoʻolohe kākou i ka ʻōlelo a ke Akua e hoʻomākaukau pono ai ko kākou hale, uh, e like me ka ʻōlelo a Lono, mahalo i kēlā ʻōlelo no ka uh, kūkulu pū i ko, ko, ko kākou iho, ʻeā, ka naʻau, hoʻomaʻemaʻe ka naʻau, he hale ko kēia kino kekahi, ia ʻimi i ka, uh, ka mihi, ka hoʻokala ʻia, a hoʻomaʻemaʻe nā mea a pau i loko a i waho. A maopopo iaʻu inā hoʻokō kākou i kēia noi a ke Akua e pōmaikaʻi ʻia nō kākou a pau. Nani kēlā manaʻo, mahalo. No laila, ʻo ia hoʻi koʻu manaʻo no kēia lā, ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A ua hōʻike pono mai ʻo Iesū Kristo i ka nohona maikaʻi i ʻoi aʻe ka hauʻoli, ka ʻoliʻoli o ka nohona kanaka. No laila, e hahai kūpono kākou i ka Haku ʻo Iesū Kristo. E, e mālama aku i nā hoa malihini a me nā hoa kamaʻāina pū. No laila, e, e pani kākou i kēia hālāwai nei me ka pule, a naʻu nō e, e hoʻomalu a pule. E ke Akua mana loa, ko mākou Makua i loko o ka lani, Nui ko mākou mahalo e ke Akua i ke kūkākūkā ʻana o māua ʻo Kawehi i kēia mau paukū i hoʻonui aʻe ai ko māua naʻau. E hoʻokokoke ʻia ana nō hoʻi māua iā ʻoe, a pēia pū nā poʻe e hoʻolohe mai ana. Ke nonoi aku nei mākou iā ʻoe e ke Akua e hoʻomalu mai iā mākou, e kūkulu mai, kūkulu nō hoʻi mākou i kēia mau uh, kēia mau mahele o ka hale āu i kuhikuhi mai ai iā mākou e hana aku ai a i pili hoʻokahi nō hoʻi mākou me ka ʻohana. home, ma ka ʻoihana. E huikala mai ʻoe iā mākou e ke Akua, no nā hewa o mākou he nui a lehulehu. Pilikia maoli nō hoʻi ko mākou ʻāina o Hawaiʻi nei a me ko mākou lāhui kanaka. E ʻoluʻolu e ke Akua, mai hoʻopoina mai iā mākou, kāu mau poʻe keiki e noho ana ma kēia kiko liʻiliʻi o kēia honua nei, o ka poepoe honua, mai poina iā mākou, nā Hawaiʻi, nā ʻōiwi o kēia ʻāina nei. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi i ka ʻāina, i hoʻihoʻi ʻia ka ʻāina no mākou e hoʻonohonoho ai no ka pono o mākou. ʻOluʻolu e ke Akua e hoʻopalupalu mai i ka naʻau o nā poʻe alakaʻi o nā māhele like ʻole i hoʻi ai ka pono o kēia ʻāina e mau ai ke ea o ka ʻāina, no ka mea, ʻaʻole mau nō ke ea a me ke kūʻokoʻa Hawaiʻi o kākou ka lāhui Hawaiʻi, ka ʻohana Hawaiʻi. Pōmaikaʻi nō hoʻi mākou i ke kūkulu ʻia ʻana o nā hale laʻa e hoʻolaʻa ʻia ai kēia ʻāina nei a me nā poʻe e noho ana ma kēia honua nei. ʻOluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi i nā poʻe hoʻomana, nā hoʻo, nā poʻe manaʻoʻiʻo a me nā poʻe hilinaʻi a piliwi mau iā ʻoe i māhuahua ai ko mākou mau pōmaikaʻi o kēia ʻāina nei, ʻo ka ʻuhane a pēia pū me ko kākou mau kino. Eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku Iesū Kristo, kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. A hui hou kākou. Hui hou.